guys, welcome back to my channel. Hari ini aku bakal bikin slime. So ya, ini ingredientsnya. Pewarna ayus yang merah sama ungu jadi biru. So ya, aku mau bikin warna biru. Wadah, sorry kalau nggak terlalu bersih ini ya guys. Sendok, clear glue, and white glue. Yang paling terakhir, gum. Jadi guys, tekstur slime-nya kemarin yang aku bikin dari semua ini akan jadi kayak gini. Nih ya guys. Sorry kalau gak kelihatan gitu. So ya, kita bakal bikin slime-nya. Pertama kita bakal pour white glue. Nah ini, kalau white glue-nya lebih dikit daripada clear glue-nya ya guys. Aku mau bikin slime yang kecil guys, so ya. Ini white glue-nya udah di pour. Habis itu kita perlu ini, and maybe add a little bit of water ya guys. After putting this, mix it. Kita mix dulu guys. Udah di mix, jadi kita tinggal taruh water. Jadi ini water aku. Ini ya guys. Nggak tahu kalau ini terlalu kebanyakan gitu, nggak apa-apa. Menurut aku nggak apa-apa sih. Kayaknya ini udah kebanyakan. Tapi mungkin kita bisa adding white glue gini. Oke, after putting white glue, aku udah kasih gum dikit gitu. Dan udah menggumpal gitu sih guys. Ya guys, sudah menggumpal gitu. Tapi gak tahu kalau sticky gitu. Kalau sticky add baby powder. Tapi aku lupa bawa ke bawah. Aku nanti bawa ke bawah. Oke, kayaknya ini udah nggak, masih sticky guys. Kayaknya ini kurang gum ya guys. Soalnya kayak cair gitu. Guys, aku udah add gum dan ini teksturnya sekarang. Kayak lebih mendingan sih. Nah, udah menggumpal banget ya guys. Mungkin ini perlu baby powder atau bedak gitu. Aku ambil dulu ya guys. I'm back. Ini bedaknya guys. Jadi if you guys want to see again, ini teksturnya. Aku satuin semuanya dulu ya. Tapi aku taruh pewarna dulu. Add one drop, masing-masing one drop ya guys. Oke. Lihat udah. Sekarang tinggal pakai warna ungu. Semoga ini beneran jadi ungu biru ya guys. Oke. Now we mix it. Oh my gosh. Ini udah kayak jadi purple guys. But it's okay I think. Udah jadi purple ya guys. But it's okay. Yang penting teksturnya enak guys. Di situ kayak tua banget guys, tapi di sini kayak enggak terlalu sih. Saya after done mixing it the color, ini udah ada nih guys. Udah pakai bedak. Aku keluarin dulu ya guys. Oke, ini aku udah keluarin. Dia agak sticky gitu sih guys. Tapi aku taruh bedak deh guys. Ya tuh kan guys.
Aduh, oke, sudah selesai. Oh, too many guys, too many. Oh my gosh, it is too many. Guys, sekarang kayak gini guys. Aku dekatin ya guys. Kayaknya masih sticky gitu. Kena rambutku. Nah. Okay. So yeah guys, thank you for watching. Aku usahakan biar gak sticky banget gitu. Aku taruh bedak kemarin sih, aku pakai bedak, tiba-tiba jadi gak sticky lagi. So yeah, bye guys.